¿Cansado de que te roben las cervezas de la nevera? Nosotros sí. Así que esto fue lo que hicimos. Pues ahora es muy fácil abrir la nevera, pero queremos que no se pueda. Utilizaremos lector de NFC, un tag NFC a llavero. Vale, ahora mismo tenemos el lector, tenemos nuestro llavero. Este es el imán, es hora de cerradura. Cuando pasamos nuestro... se puede abrir. Es la hora de la cerveza en Protofile. ¿Te imaginas?